Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai kena keu hezie 21 tingkum 2023, dam mai tingchua kedeirei gu ma nsa, Zeme ka gene i ne haimena hangge paulia gai dei ra de lei. North East State Manipur, Tamenglong District zai Tousem Subdivision, New Magulong gene ketang nam tatbe gari mpuiki brief point, ziemmename gu gari mpuiki ge tat hedau gai ra hangge, politic ge leader tewme pesuitewme ramme ze ai gari mpuiki ze tew gai ra hangge kie bei ze politic leaderme ramme ne pei gai mak beibe ziegene kelome ramme ne penui dagene rangkâng hapat ze gari mpuiki ze chuna tew la lei ze kacheu lei. Zaine chuna kelome ramme ne New Magulong gene ketang nam tatbe gari mpuiki tewbe ze tingtie ge Leimakhong to Haflong tat rabe NEC North East Council zai TD Tribal Development ne tew gai diakbe lui ze chuna mpuiki ze suka kedai de lei ze sa lei. Zaine chuna North East State Manipur New Magulong gene ketang nam tatbe gari mpuiki ze su ze bam ze Indiaram Central Government zai State Government zai politic leaderme ne peibe mak ze kane kelome ne hedui lu teime kelak 11me dagene halube rangkâng zai heraki ne nga gaibe rangkâng zai Village Council ne nga gaibe zai PM Kisan lutaume dagene kekua lube rangkâng zai job card gene ngaube rangkâng gene ha ndui lu ze zai nga bei ze aipau mpui ze su de lei ze sa lei. Zai public road ziemmename tatkanruibe gari mpuiki ge New Magulong kelo gene su helak kai rabe Mekrou River gechangbe riâ mpuiki ta ze kilometer 7 riâ lei ze kacheu lei. Zai chuna New Magulong kelo gene mpuiki su tat ze Mehuki gechangbe sukeu chang ra hangge kilometer ze pampi riâ gumbe runne de lei ze kacheu lei. Zai New Magulong kelo henam ge ze kelak riak ze 28 runne lei ze kacheu de lei. Zai mpuiki sube ge du kelome ramme ne mâ mâ kanangbe henamme ne volunteer tew ze hezie pat ze tew de lei ze cheu de lei. Zai People Road ziemmename tatkanruibe gari mpuiki ge New Magulong kelo gene sukeu ze suchang le ra hangge kelum nga gai lau ze cheu zai aipau mpuiki chuna tew ze bambe ge nga gai nei lei ma nga du nga dui lei ze kacheu lei. Haimena du peizi gai de lei, peize hezam tewneibe pe mak ra, zai JCB tei ze bam ze driver rei ge du, pei kahereube pe mak ra, nangnui ratoi gene, anui gu mpui ze success tew gu lei kacheube ze, nnum ze, hegui ze, aigene haimena zu rang gai de lei. Zaine Nagaland Tonung New Town kacheube bam ge political ge kangguame zai political ge tâtewme kena Lok Janshakti Party Ram Vilas benai National People Party, NPPme bau kakge kakeleube patbe lui ze chuna keleu ndo tat ze larei lei ze Additional Superintendent of Police Noklak James Homestay kacheubepeu ne sa lei. Zaine Additional Superintendent of Police Noklak District gu James kacheubepeu ne ai Lok Janshakti Party Ram Vilas benai National People Party, NPPme kakge ai election lam gene kakeleube patbe lam ge ze chuna FIR du kaine lei ze sa lei. Zai Nagaland ge henaikum election bam rabe lam ge peize mâ du kakeleube ga ze desi ne ze bamchi le ra hangge Nagaland ge anui Zeme lungme bau ne sam peichang gaibe ze nangnui haimena ma suage lia gai de ra de lei. Chime ne du la zai chimangme ne du misongga ze lamui lei. Zai Google ge nangnui pie gaine ngau gu lei. Ai election bam ga nang ne chau du ka'nchâ mei zai nang ne vote ze chau du kai nei mei kacheube ning dage rezie lamui lei. Zai anui haimena ne du chi ra hangge nang lei, ndaikau tau mei zai ndaikau tau mak mei kacheube ze du. Zai election ga tribal gu election du ga zai rasi gu election du ga zai citizen gu election du ga zai metaksiabe zai hemimeube election du ga zai mikibaume gu election du ga lei. Chipau ziegene aipau rule pe si hingde ze anui suimi sui ra hangge kanang de lei. Election bam ge mâ kakeleube patbe gene ziemmename keringting ga gai dibe du misongga ze bam ziegene naikum election bam ga peize Nagaland ge mâ du kakeleube ga ra hangge Indiaram gu democracy lui ze pe si hingde ze suimi ra hangge aigene nangnui haimena suage chichang gai de lei. Zai Indiaram New Delhi ge pekangpeu ne Shraddha Walker kacheube pui ze deichat lu ze pe zi dim chiam lu ze fridge ge kainibe case lui ze Assam ge du mpuinung mina hangkat ne pe napeu benai pe napeu pui ze deichat lu ze pe zi dim chiam lu ze fridge ge kai dai ni de lei ze kacheu de lei. Mâ nsa pau gabe chai sui ze Assam ge ai mpuinung ne pe napeu benai pe napeu pui ze deichatbe ge mina hangna ne pechu kang nga lei ze du kacheu lei. Zai aize kakleube patbe ze Assam Guwahati gene de lei ze kacheu de lei. Zai policeme ne sa ze keu sena gum ze tat ti de lei ze kacheu de lei. Zai aipaume bau mina hangchum ne chi pe napeu benai pe napeu pui ze deichat lu ze penai zi ze dim chiam lu ze fridge ge kai lube chang Meghalaya mbe polythene bag ge kai lu ze teitat de lei ze kacheu lei. Zai teitat lu ze pebâm kechâm châmbe ge hebai gai ni de lei ze sa lei. Zai ’mpuinung ne pe napeu benai pe napeu pui je deichat lube chângge policeme dage complaint tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai policeme ne aipau lam ge investigation lu chu gai dadege ’mpuinung ne chi pe napeu pui gu ATM gene kecharangkâng lak 5 lu tat tibe ngau dui zai chî di de lei ze kacheu de lei. Zai chigene ’mpuinung je police station kûwang ze pechu investigation lu ze mâ keme ze sam kaneube gene chî pat ti de lei ze sa lei. Zai chigene policeme ne ’mpuinung zai pe kangpeu zai mina hangkatpeu je nîm ni de lei ze sa lei. Zai Indiaram National Congress President Mallikarjun benai former President Rahul Gandhi ne Nagaland benai Meghalaya ge henaikum tingkum kum 2023 kena keu hezie 27 mai dezaine election bam rabe lam gene wangkeu gu lei ze sa lei. Zai mansa pau gabe chai sui ze Mallikarjun ne Nagaland ge namai kena keu hezie 21 tingkum 2023 dam mai ge election campaign bam gu lei ze cheu, zai Rahul Gandhi ne wang dai rabe kena keu hezie 22 tingkum 2023 mai dezaine Meghalaya ge election campaign ze bam gu lei ze kacheu de lei. Zai Nagaland benai Meghalaya ge Congress gu rezie gadibe ziegene rezie ze tei ’nto chu dai ra hangge Rahul Gandhi benai Mallikarjun ne state kena ge election campaign ze bam ra kau lei ze sa lei. Zai Ukrainian kedei ge Russiame ne kedei sutgeu zai hereitewgeube tingkum ze kat chang zi gu de lei. Wang dai rabe kena keu hezie 24 tingkum 2023 chang gai da dezaine Ukrainian kedei ge Russianme ne hereitewgeu ze kedei sutgeube ze tingkum kum kat chang gu de lei ze kacheu de lei. Zai Ukrainian kedei gu President Volodymyr Zelensky ne sa ze chuna lui ge Russiame nai Ukraineme hereitew tat ze bam lui ge Russiame je Chiname ne herei ze nga ze bam lei dizai na kedeirei lui herei ze kedibe pat gu de lei ze sa lei. Zai Ukrainian kedei gu President Volodymyr Zelensky ne Chiname je rang gai ze Russiame nai Ukraineme hereitew ze bambe ge Chiname ne ai Russiame je Ukraineme je hereitew ge nga ze bam lei dizai na kedeirei lui hereitew ze herei pakechum ze padau duibe lamui de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Chiname je Ukrainian gu President Volodymyr Zelensky ne du mâ ’nting zai mâ ’nning gai ra hangge rang gai de lei. Zai Pakistan Border Guard sipaime benai Afghanistan Taliban Force sipaime Pakistan benai Afghanistan gu cross border, border tat kapelabe taige kaherei de lei ze kacheu de lei. Zai chige Afghanistan sipaime benai Pakistan sipaime kahereibe ge mina hangdai ki kazam mei zai mina hangdai ki chai mei kacheube lam ga chuna ria lia mak ze la rei lei. Zaine Afghanistan kedei ge besuitewme ramme ne Pakistan benai Afghanistan gu cross border, border gate kedibe ze du chuna kainam ne lei ze kacheu de lei. Zai chige chuna Afghanistan benai Pakistan tanrui ze penui gu mâ kanangnangbe pungrui ze zai business tew ze bam ze du tewdau lak de lei ze kacheu de lei. Zai Afghanistanme ne ai Pakistan benai Afghanistan gu border gate ze close tew nibe ziegene chuna kakleube ze du di bibi zai ’nto bibi ze la de lei ze sa lei. Aigene namai kena keu zie 21 tingkum 2023 dam mai tingchua kedeirei gu mansa luai gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine je tuâ de lei.